ella el brillo que está en ti. Don't allow for anybody to shut off that star that is within you. Iglesia, ahora llega un momento que no debe de avergonzarse uno decir que somos cristianos. And so now is the time that we shouldn't get ashamed to say escuela that we're brilla. Christians. Brilla allí. In school, Alumbra. shine. Alumbra las tinieblas. En el trabajo alumbra las Shine in the tinieblas. darkness. At work, shine in the Cuando vayas al mercado darkness. alumbra las tinieblas. If you go to the supermarket, En la shine in escuela the alumbra las darkness. tinieblas. In school, Yo no shine in the entiendo por qué si el darkness. diablo no se avergüenza, ¿por qué tengo que avergonzarme? Yo sé que soy cristiano. I don't understand why the devil, if he's not ashamed, then why do I have to be ashamed that I'm a Christian? Sé que ya tu vecino, shh, So tell your neighbor, shh. dile Esther, cállate. Tell Esther, be quiet. Hay una estadística que los hombres hablan más que las mujeres. Hay una estadística que los hombres hablan más que las mujeres. It's statistics that men talk more than women. Si tiene un hombre a tu lado y a tu hombre, pastora, dime, shh, cállate. If you have a man next to Yo you, hablo, tell ¿verdad que him, yo hablo? Chacho, me quedo pegado a veces. I talk El hombre a no puede lot tener problemas. Habla lo de él y demás. Todo el día repitiendo la misma cosa. Men are problems. They speak of what's theirs and more. Pero Esther aprendió a callarse. But Esther learned to be quiet. Un día mi esposa dijo, muchacho, que ¿por qué mucho tú me repites la misma cosa? One time my wife told me, but how many times are you going to repeat the same Yo sí, thing? mi amor, pero es que allá viene otra vez. But yeah, my love, it's just that, oh, here he goes again. Y este verso 10 para mí. So verse 10 is for me. Mardoqueo dijo, cierra la boca, Adasa. No te atrevas a contarle a nadie de dónde tú vienes. Mordecai said, shut your mouth. Don't dare to tell anyone Eso no where es you're coming. importante. Importante es que ya tus pies están en el palacio. That's not what's important. What's important is that your feet are in the palace. Aprende el protocolo de ellos. Aprende a caminar bien. Learn their protocol and learn how to walk right. Leímos que la muchacha tiene una buena figura. And we read that the woman had a good Ya ella figure. cualificaba. She was qualified. Okay, no estés tan tensa, muchacha, suéltate un poquito. Don't be so tense. Let go a little bit. Tranquila, tranquila, muévete allí, tranquila, aprende cómo esa gente trabaja. Relax a little bit. Go relax and learn how these people work. Para hacer la historia corta, And to make the story short, todos conocemos el resultado, la escogieron como reina. we know the result and they chose her as a Lo que queen. no se creía, What wasn't believed. lo que no se esperaba. What wasn't waited on. Así pasa con los nuestros, lo que ellos no esperaban, Dios lo hizo contigo. And so that's what happens with ours. What they're not expecting. Con la God fracasado, did it con la with you. fracasada ahora tiene casa, tiene carro, tiene una cuenta de ahorro, adiós. With the one that failed, now she has a house, now she has a car, and now she has a savings account. Ahora ya no se pasa llorando, se pasa adorando a Dios. She's no longer crying, now she worships God. Hasta nieto nos ha dado. She even gave us grandchildren. Lo que no se creía, What wasn't believed porque ya Dios te escogió. because God chose Y no you. importa lo que la gente someta a escondidas tuyas, ya Dios te puso ahí. And who cares of what people submit in behind your back? God chose you. Adasa no entendía, pero Mardoqueo sí lo entendía. Hadassah didn't understand, but Mordecai Ella fue understood. como reina, She went like a queen. pero Mardoqueo la envió, hermano, con un propósito. And Mordecai sent her with a purpose. Porque ella también tenía voz y voto en ciertas cosas. Because she also had a voice and a vote of Y ella certain things. impidió, hermano, que mataran a todos los judíos. And she stopped them from killing Ella all the arriesgó Jews. su vida. She risked her life. Lea la historia de Esther. Leave Esther's story. Esto es más que una película. This is more than a movie. Allí está Dios metido. God is Allí placed estaba in Dios there. metido en ese palacio. God was in that palace. Bueno, donde quiera que tú llegas, algo tiene que cambiar. And so everywhere you Algo arrive, tiene que something has romperse. to change. El Something has to ambiente tiene break. que ser diferente. The atmosphere has to be Cuando tú different. llegas allí, tú vas como Esther y como Adasa. When you arrive to that place, you get there Aquí like yo Hadassah brillo and porque Esther. brillo. I shine here Y because I florezco shine. porque florezco. And I flourish because I'll flourish. Hay que tener la fe que tenía Esther. You have to have the faith that Esther had. Hermano, Esther era tan valiente Esther was que so brave en una reunión de hombres nada más, that she was in a reunion of only men. ella tenía que pedir permiso para ver a su rey. She had to ask permission to see her king. Ella no pidió permiso, interrumpió una reunión. She did not ask for permission. Y She se just metió allí. interrupted that reunion and got Me there. acuerda Magdalena cuando rompió la reunión con Jesús y Simón el fariseo. And so that reminds me of Magdalene when she was in the desert with Dios Jesus. está buscando gente que interrumpa reuniones del diablo.
God is looking for people to interrupt reunions of the Que se devil, le metan las tinieblas al diablo en su territorio. that will get in the midst of the darkness and interrupt the Mi devil's esposo y yo reunion. estamos en esos territorios ahora. My wife and I are in those territories Sí, now. estamos recibiendo ataques de muchas maneras, sí. We are receiving attacks from many ways, Claro que sí, pero no nos movemos de ahí. but we don't move from there. Mi familia no se va a perder. My family is not going to be lost. Mi familia tiene que salvarse en Cristo Jesús. My family has to be saved in Jesus Porque Dios nos Christ. puso en el palacio, Dios nos puso ahí. Because God placed us in the palace. Van a He placed us florecer con there. nosotros. They're going to flourish. Van a with brillar us. con nosotros. They're gonna shine with Alguien us. tiene que pararse en el medio entre el diablo y Dios ahí parado en el Someone medio. has to stand in the middle of God and Satan. El cáncer, hasta aquí llegaste. Cancer, you arrived there. Droga, hasta aquí llegaste. Drugs, you arrived there. Divorcio, hasta aquí llegaste. Divorce, you made it that Mis far. hijos van a brillar, mi familia va a brillar, My van children a are gonna florecer, shine, my family hasta is aquí gonna shine, llegaste. they're gonna flourish. Adulterio, You made it that fornicación, way. brujería, hasta aquí llegaste. Adultery, fornication, witchcraft. Oye, que you si made el it brujo that que far. se va a convertir a Cristo. The sorcerer is going to convert to Christ Porque ya tú brillaste ahí. because you shined there. Ya tus pies llegaron a esa casa. Because your feet made it to that house. Cuando tú llegas, hermano, cuando un hijo de Dios llega a las tinieblas, When you arrive, when a son of God makes it into the dark, cualifica porque tú cualificas. they qualify because they qualify. Y llegó allí y te cumplió una reunión esa mujer. And so that woman went and interrupted a Había que reunion. tener pantalones para meterse ahí. She had to have pants to make it there. Había que esperar que la llamaran. She had to wait till they called her. Y eso te cogía meses a ver si decidían recibirte. And that could have taken months to Ella receive arrancó her. para allá. But she went there. Yo soy reina, aquí voy. I'm a queen, I'm going there. Interrumpió una reunión Interrupted that y peleó reunion. por su nación. And she fought for her nation. Le dijeron, te van a matar. They said they're going to kill her. Vas a perder la vida, Daza. Hadassah, you're going to No me lose your importa. life. Yo voy a florecer. I don't care, I'm going to flourish. Te van a apagar la luz. Yo soy estrella, olvídate de eso. They're going to shut off your light. I don't care, I'm a star. Vamos a ayunar todo el mundo. Everyone, let's fast. Vamos a buscar a Dios. Everyone, let's Mano, seek ella se God. encerró con sus siervientas allá. She closed in with all her servants. Iglesia, hay que encerrarse en ayuno oración. Church, you have to close in and Yo no sé fast tú, and mi prayer. esposa y yo estamos viendo respuesta a nuestros ayunos y oración. I don't know about you, but my wife and I are seeing Hay que answers to all ayunar, ya tu these vecino, hay que fasts. ayunar, enciérrate. Tell your neighbor you have Dios to está fast and buscando close gente in. como Esther o como Adasa. God is looking for people like Esther or Hadassah. Ella convocó asamblea. She convoked an assembly. Esto no se resuelve sino con ayuno y oración. This is not resolved if it's not with fasting Hay un and decreto prayer. matar mi gente. There's a decree to kill my people. Sí, y yo sé que hay muchas familias nuestras con la cabeza en el cadazo por el nombre de Cristo van a ser salvos. And I know that there's a lot of family members with their head laid, but they're gonna. Es turn to necesario God in the name of encerrarnos en Jesus. ayuno y oración. And it's necessary to close in. Si for fasting Esther lo and hizo. prayer. If Esther did it Y libró una nación completa. and she liberated a whole nation, También tú y yo lo podemos hacer. then you and I could all do it. Ya tu vecino, tú tienes cara de Adasa o de Estel. Tell your neighbor you have a face Tú like tienes, Hadassah or Esther. tienes algo de ella. You have something of her. O es una hojita que florece o estás brillando. Algo tú Or tienes it's de ella. a leaf that flourishes or you're shining. Pero but el it's matrimonio something. se salva porque se salva. The marriage will be saved Mi because familia they'll se be saved. salva porque se My salva. family will be saved because they have to be saved. Acá se nos llama un primo nosotros a las 4 de la mañana fue. A cousin called us at home at 4 in the Que hace morning, como 30 años que yo no lo veo. and it's been 30 years that I don't see him. Yo no sé cómo Dios con mi número nos llamó. I don't know how he got my number, but he En el mejor called. momento que estamos terminando de orar, ¿verdad? And it was in the best moment. We had just finished praying. Primo, ¿cómo estás? Cousin, how are Y you? yo bien aquí orando y tomando una taza de café aquí. ¿Qué pasó? And I said, I'm here praying and just drinking a cup of coffee. What Y hablamos un happened? montón de cosas, ¿no? Para que ore, para que Dios haga un milagro en mi vida. And we spoke about many things, but he wanted me to pray to make a miracle in his life. Cáncer en su cuerpo. Cancer in his body. Y ahí oramos por teléfono. And so there we prayed over the phone. Y se fue a trabajar. And he left to work. Estoy esperando la llamada. I'm waiting for his Yo call sé que again. algo sucedió ese día a las 4 de la mañana. Because I know that at 4 in the morning that day something Porque para Dios no happened. hay distancia ni enfermedad. Because for God there's no sickness Porque or si Dios te distance. puso ahí, Because if God placed you es there, para que arrojemos luz a otros que están en it's so that we tinieblas. could throw light to others that are in darkness. Dios me decía arriba ahorita, God told me earlier estoy upstairs, buscando una Esther o una Adasa I am looking for an Esther or a Hadassah que se pare en la sala de su casa that would stand up in the living room of their y house comience a brillar y a florecer ahí. and would begin to shine and flourish Que there, alumbre los que están en casa.
That would be the light of those that are in the que house. alumbra a los que están a distancia. That would be the light of those at a Dios está distance. buscando ese tipo de personas. God is looking for those type of people. Ahí está. There it is. No, aquí está. Este día sale hablando. Yo And estoy orando por eso. Él lo he is sabe. gonna start talking. I'm praying for that. Y el que yo coja, cállate la boca, que yo lo coja. And let me hear those telling him to shut up. No, tú tienes que entender esto. No, you have to understand this. Aquellos que te aborrecen ahora Those that despise you now van a terminar amándote. are gonna end up loving you. Dice el verso 17 que el rey terminó amando a Esther. Verse 17 says that the king started loving Esther. No por quién era ella, sino por lo que cargaba. Not because of who she was, but because of what she carried. No era por la linda figura que tenía, no. It wasn't because of that beautiful figure she No era had. por ella era hermosa. And it wasn't her beauty, because Es la she was hermosura beautiful. que cargaba de arriba. She was so beautiful she carried it from Por above. eso no tenga miedo a las amenazas de la gente. So don't be scared of the threats of the people. No pierdas el sueño por eso. Don't lose sleep because of Que it. llegó la llamada, que llegó la carta, todo negativo. Gloria a Dios. That the call came, the letter came, and everything was negative. Well, Yo he glory to aprendido God. cuando los no comienzan a llegar, And I learned that when the los let- no comienzan a tocar, los no when comienzan a no's tocar en start casa, to knock on the door, es porque viene un sí pronto. it's because a yes will No, arrive tú tienes soon. que entender esto, iglesia. No, you have to understand this, church. Tú eres el amado de Dios. You are the beloved of Tú eres God. la amada de Dios. You are the beloved of Tú God. tienes yo que creer esto. You have to believe this. Él nos adoptó para Dios. He adopted us for God. Yo era un huérfano. I was an orphan. No tenía dirección. I had no direction. Mi parentela, mano, yo me puse a buscar mi familia. And I began to search for my family, and Aquello era un nudo. that was a whole knot. De donde yo vengo. From where I come, Gracias a Dios que Cristo apareció en el camino. thank God that He appeared in the way. Mira, yo los puse todos juntos. So I put them all together. Y si me están escuchando, declaro liberación en tu vida hoy. And if you're listening to me, I declare you set free. Yo puse en el árbol mi mamá. So I put on the tree my mom. De parte de ella, From her side, gente pudiente. people with money. Estoy reclamando herencia, tú nunca sabes. I am declaring a inheritance. You never know. Ahí. De parte de ella, homosexual y lesbiana. And Generación. on her side, homosexuals and lesbians. De parte de mi papá, From my dad's side, violentos, violent, borrachos y adictos a droga. drunks, and drug addicts. De ahí vengo yo. And that's where I come from. Pero Dios cambió la historia. But God changed my story. Porque una viejita llamada Paulina Feliciano, Because a little old lady called Paulina Feliciano, que ya no sabía ni leer, that she didn't even know how to que read, cuando la gente de José esperaba en la guagua para ir a la iglesia, that when people looked for the bus to go to church, tenía como 80 años y ella decía, de una cadera mala, decía ella. she was like 80 years old with a bad hip, or Siempre so andaba she en said. chancla, en jopón y el pelo blanco hasta acá abajo. She had her white hair and always walking in sandals. Era boricua y española. She was Hey. Puerto Rican Y española. and Yo venía, Spanish. yo no sé ni qué, yo soy de Cristo. I don't know what I am. I belong to Y Christ. yo la veía, hermano, lo veía, ella se dejaba aquí. And I would see her. She would grab her side. En lo que la guagua llega, yo de la... Ay, vivía lejos. Oh, well, when the bus comes. Ella vivía como si más o menos de BY. Más o menos. En lo que la guagua llega, muchachos, esa gente son más cómodas. Oh, man, when the bus comes, these Así people anda. are so comfortable. Así. Llegaba antes que la guagua. She would get there before the bus. No sabía leer She didn't know how to read ni escribir. or write. Ahora, cuando se doblaba, citaba la Biblia completa. But when she hit them knees, she would cite the whole Por Bible. causa de la vieja aquella, Because of that old lady, se convirtió mi papá, my dad se converted, convirtió mi mamá, my mom converted, se convirtieron mis tíos de parte de mi padre, my uncle on my dad's side tías converted, de parte de mi mamá, my aunt on my mom's mis side hermanos, converted,
my mis brothers, sobrinos, my y nephews, tengo nietos, se van a convertir también. and if I had grandchildren, they'll convert too. Alguien tiene que pararse en el medio de la sala de su casa. Someone has to stand up in the middle of the living Alguien room. tiene que decir, aquí brillamos porque brillamos. Someone has to say, we shine Aquí because we florecemos shine. porque Here florecemos. we flourish because we Algún flourish. Esther se paró por ti antes. And Esther stood up Quizá for fue you tu before. mamá, Maybe tu it was your papá, mom, your quizá fue dad. tu abuelo, Maybe it was your grandfather, tu tía, your aunt, tu vecina. your neighbor. Quizá alguien te llevó a la escuela bíblica obligado. Maybe somebody forced you to go to Bible ¿Ustedes se study. acuerdan en el barrio de nosotros? You Ibas a la remember- iglesia porque ibas a la iglesia. You would go to church because you went to church. En primer banco sentado todo el mundo descalzo y sin camisa, ahí vamos. Everyone would be sitting in the first bench. Yo vengo de barefoot. ese grupito. I come from those people. Eran Adasa y Esteres. They were Hadassahs and Esthers. Tienes que brillar, iglesia. You have to shine, church. Eres el amado de Dios. You are the beloved of God. Jehová te va a añadir. Jehovah will add on. Vas a brillar y vas a florecer. You will shine and you will flourish. Olvídate de lo que la gente piense de ti. Forget about what people think of you. Las conclusiones de ellos no hay validez ninguna en ti. Their conclusions will have no meaning in you. Alguien tiene que ser libre. Te voy a mover el velo ahora. Someone has to be set free today. I'm going to remove Te the voy a hacer el velo. blindfold. Te voy a hacer el velo para que veas la fe. I'm going to lift up the veil so you can see the faith. Yo he aprendido algo. I've learned something. Que el que te critica, That the one who criticizes you, una, porque no lo entiende, one, because they don't understand, y otra, que no se atreve a pedirte lo que tú cargas. and two, they don't dare to ask you for what Lo you anhela, carry. They desire it, Lo desea, they want it, pero no se atreve a pedírtelo. but they don't dare to ask for it. Y ya se burla de ti, And they mock you, te critica, they criticize te you, señala, they point you out, te saca todas las cosas malas, they'll take out all the pero es bad, porque anhela lo que tú but it's tienes. because they desire what you have. Dice que el rey la amó. And it says that the king loved her. La amó tanto He loved her so much que canceló el decreto de muerte a su nación that he canceled the decree of death to her y nation. y envió otra carta. And he sent out another letter. Que en todas las provincias que hubieran judíos residiendo allí, That if there's any Jews living in any province, si adore al rey de Estel. Y ahora, will worship the Queen Esther or the king of the God of Queen Esther. que se adore al Dios que Esther adora. Will worship the God that Esther worships. Yo sé que muchos no entienden esto. And I know many don't understand this. No importa cómo tú le vi la tortilla, It doesn't matter how much you flip the bread. porque hay mucha gente con problema de identidad. Because there's many people with a problem of Lo identity. podemos cantar, We could sing it, lo podemos postear, we could post it, lo podemos escuchar en prédica. we could listen to it in Nos preaching. lo pueden profetizar de parte de Dios y caernos al piso. They could prophesy to the point where you just fall to the ground. Yo soy huérfano, I'm an orphan. de una familia pobre y voy a ser pobre siempre. I come from a poor family and I'll always be poor. Tengo 5 divorcios, el que tengo ahora no es mío tampoco. I have 5 divorces and the one I have now isn't mine either. Yo no fui a la escuela, yo, I didn't go to school. total. Salí preñada a los 13 años también. I came out pregnant at 13. O como hombre dejé la escuela a los 14, mira, Or like a man, I left school at 14 and look, caí preso. Yo no tengo propósito en mi vida. ended up in jail and I just don't have a purpose in my life. Así no vas a brillar. You won't shine like that. Hay lugares, There are places, es más, hay gente que están esperando por tu decisión. better yet, there's people that are waiting for your decision. Que ya Dios los llamó para bendecirte. That God already called them to bless you. Hay lugares, hay plazas que Dios está abriendo que no es para nadie, es There para are ti. places or plazas that God is opening that are Hay not que for están anyone, they're for preguntando, you. ¿y qué es eso de degree? ¿Qué es eso? But they're asking, and what is that? A decree? A degree? Una cosita así, chiquitita. A little thing like that, really small. ¿Qué es un resumen? Yo no sé hacer eso, pero Dios tiene quien lo sabe hacer. What is a resume? I don't know how to make that, but God knows someone that will Aquí no tengo help you escuela. make it. Well, I don't have school, Porque tienes a Dios en tu vida. but you have God in your life. Esther no se puso a pensar, soy huérfana, Esther didn't start to think, I'm an me crió orphan. mi tío, somos pobres. My uncle raised me and we're poor. Mi familia vino esclava de allá, Babilonia. My family came as a slave from Babylonia. Él le dijo, no piense en eso, Adasa, florece. He said, Hadassah, don't think of that, just flourish.
Cuando entendamos esto, When we understand this, mucha gente va a comer del fruto que tú des. many people will eat from Y the que yo fruit dé that you también. give and that I give. Dios está buscando una iglesia como Adasa, como Estel. God is looking for a church that's like Hadassah or Esther. Que no importa donde Dios te ponga, tú vas a brillar y vas a florecer. That it doesn't matter where God places you, you're going to Vas a ser el mejor del trabajo. You're going to be the best one at work. Vas a ser la mejor de la escuela. You're going to be the best one Sea at niño, school. sea joven, vas a ser el mejor de Whether ese you're a lugar. child or youth, you're going to be Vas a the ser el best mejor de one. tu casa. You're going to be the best one at El home. que te critica va a venir a pedirte oración ya The pronto. one who criticizes you is El que going te to ask señala, you for mira, prayer. perdóname, tú lo harías por mí. The one who points you out, oh, forgive me. No could te you pray desquites, for ora me? por él. Don't take advantage of that. Pray for them. Yo no sé, pero I don't know, but tú eres el escogido de Dios. you are the chosen one of God. Y por más que te resista, Doesn't matter how much you resist. si a Dios lo dijo, If God already said it, Él lo va a cumplir. and He will. Sí, Bring it into hay cosas que hay que fulfillment. aprenderlas. Yes, there's things that you gotta be learned Porque Adasa tuvo que aprender because Hadassah had to learn cómo hablar, cómo caminar, how to speak, how to walk, cómo lucir delante del rey. how to show off in front of the Usted no king. puede ir a la Casa Blanca a ver al presidente con maones y tenis. You don't go to the White House and see the president with sneakers and jeans. Tiene que ir allí arregladito, arregladita. They gotta go nice and fixed up Porque cuando tienen que tratar de sacar la foto con el presidente, so that when they usted no come puede out in sentarse the- allí con el muchacho en la escuela, todo espatajado picture. así. Usted tiene que ir a aprender. No you seas gotta como learn. You Trump. can't just sit there with your legs stretched out. Trump at se school. sentaba, se supone que el presidente baje el zapato para que no se le... El protocolo, él lo ponía así para que le vean todas las... There's a protocol that the king has to sit like this so everyone could El see. presidente se their- sentaba bien, estaba todo espatajado con la corbata colgándole. Eso no se hace. Eso lo hacía él. Yeah, only he did that. ¿Usted lo ha visto? ¿Cuándo se acuerdan? Todos los presidentes sentados bien cómodos y él espatajado así con la corbata colgando y sentado. Everyone sitting comfortably and Tú no him haces up. eso. But you don't do that. Mensaje, yo no me someto a nadie. A message that I don't submit to No me anyone. importa el protocolo, eso es mala educación. I don't care about the protocol. That's bad education. Usted no puede llegar a la Casa Blanca así. You can't arrive to the White House like that. Cuando usted busca el trabajo, usted no va como quiera. Bueno, yo espero. When you go to work, you don't go however you want, or Pero so se I pone lo think. mejor que va, lo que tiene. You're supposed to put on the best thing you got. Y si no sabe el difícil, usted va practicando el difícil. Señor, how you doing? Good morning. Oh, fine. You And if you don't know your, Hasta ahí yo llego. then you learn. Ya Dios añadirá. God will add. Yo lo miro de acá. And I look at you from here. Dios va a hacer cosas contigo. God is going to do things with you. Y dice, wow, era verdad. And you're going to say, wow, it was true. Era verdad, yo no creía eso. It was true. I didn't want that. Dice que el rey la amó. And it says the king loved her. Dios te ama, cualifiques o no, Dios te ama. God loves you whether you qualify or not. Más, llegues o no llegues, ya Dios te amó. You make it or you don't, Y God eso already pesa loved más you. que cualquier cualificación humana. And that weighs more than any human qualification. Si Dios permitió que yo llegara hasta aquí hoy, If God allowed for me to get here today, es porque ya Él me escogió para que yo llegara. it's because He already chose me to get here. Dice que el rey la amó más que todas las mujeres. And it says the king loved her more than all the other women Porque dice que ella halló gracia y benevolencia delante del rey. Dice el because verso she 17. reached grace and benevolence in front of the Dice, king más que todas las doncellas. more than all the beautiful women. Dice que le puso su corona real sobre su cabeza. And it says that he placed a real crown over her Y head la hizo reina en lugar de Basti. and made her a queen instead of Vashti. Le hicieron ordenación ministerial. And it was a ministerial ordained. La ordenaron. They ordained her. Ya Dios te ordenó. God already ordained you. Pastor, ¿qué hay que hacer ahora? So, Pastor, what do we have to do now? Brillar y florecer. Shine and flourish. Yo estoy buscando una iglesia que florezca. God is looking for a church that En flourishes misericordia y gracia. with mercy and En el amor al grace prójimo. and loving their Considera a neighbor. tu vecino que está al lado tuyo. To consider the neighbor that's Que next no to vaya you. a ser que sea la persona que te dé la promoción a ti. That it won't be the person who
gives you a promotion. Por eso yo con estos niños los abrazo, yo los beso. Estos muchachitos That's chiquitos, why I hug and kiss all these little ones, ellos van a crecer. because they're going to grow. Que no vaya a ser That it won't be que cojan una palabra que se suelte de aquí. that they grab onto a word that Que cuando estén en is esas posiciones, unleashed here, se acuerden de mí. and that in that position they'll Pueden remember decir al me. pastor que un día yo tenía 5 años, 6 años y yo me acuerdo aquella palabra. Where's that pastor that unleashed that word over my life when I was 5? Usted sabe que hay familias que no creen en sus hijos que pueden llegar allá. You know that there's families that don't believe in their children that Porque could ellos make it fracasaron. because they failed. Mardoqueo sabía que no podía llegar allá, Mordecai knew that he couldn't make it there, pero creyó que ella podía hacerlo. but he believes that she can. Por eso aquí siempre decimos que tus hijos tienen que ser mejor que tú. That's why here we always say that your children Y have yo got sé to que be eso a better veces los than padres you. tienen que ser mejor que tú. They got to be better than you. Tú llegaste a la universidad, que él llegue, empújalo para que llegue. If you made it to university, we'll push them too to make it too. Tú viste un apartamento 10x10 que tenga su casa mañana. If you had an apartment 10 by 10, then for them to have Tú a cogías la house. gogo a trabajar que tenga un buen carro del año. If you had a car for work, for them to have a nice car of the Tú year. pedías pesar en un pote que tenga su cuenta de ahorro. If you saved money in a can, then for them Tiene to que have ser a mejor que savings tú. account. They have to be better than Bartimeo you. dijo, Mardoqueo dijo, yo no puedo llegar, pero tú vas, hija, tú vas a llegar allá. Mordecai said, I can't make it, but you're going to make Porque it. si tú llegas, la familia tuya llega también. Because if you make it, your family will make ¿Usted it. cree que Mardoqueo y su familia quedaron mal? No, hermano, era la mejor casa de la provincia. Do you Era think el that- padre de la reina. Do you think that Mordecai looked bad? No, they were the greatest family of the ¿Tú te province. imaginas Mardoqueo sacando cuenta, wow, como yo cogí esta muchacha huérfana? Do you imagine Mordecai making a count like, wow, El sacrificio, el esfuerzo que yo hice por ella the sacrifice that I made for her para que llegara allá. so that she could make it there. Esa es mi hija. That's my daughter. Esa es mi reina. That's my queen. Ese es mi hijo. That's my son. Ese es el rey de casa. That's the king of Sí, the el house. colgado aquel, el mal hablado, ese es, llegó, Yeah, llegó. the bad speaking failed one. Yup, he made it. ¿Cuántos creen eso? How many believe that? Yo te voy a decir, pues florece en eso. Tell your neighbor, so flourish in that. Porque si no es lo que hay. Because if not, this is what there is. Hay que florecer. You gotta flourish. Hay que florecer. You gotta flourish. Te vas a expandir tanto, amado, que You're gonna expand so much va a ser sombra para otros. that you're gonna be a shadow to someone else. Por eso aquí siempre estamos motivando a los niños y los jóvenes. That's why here we're always motivating the Porque children and the mucho adulto youth. ya está definido. Because there's so many adults, but they're already defined. Hay que guiarlo. So we gotta guide them. Mamá se divorció, tú no tienes que divorciarte, hija. Mom got divorced. Well, you don't have to get a divorce. Yo era una fornicaria, una adúltera, tú no. My mom was an adulterer or fornicator. Well, not you. Hijo, yo fui un alcohólico, adicto a droga, un violento, tú no. Son, I was a drug addict, an alcoholic, but not you. Eso no es ser tonto, es ser sabio. That's not being dumb, that's being wise. ¿Ok? Muchos de nosotros hemos llegado más lejos porque no quisimos, por lo menos yo. Many of us haven't got further because we haven't wanted to, En or casa at least me. tengo 4 hermanos. I have 4 brothers. Mi papá nos sentó a todos así. My dad sat us all like this. Y yo, esto es lo que hay. And he said, this is what there Yo is. estoy dispuesto a pagarle y ayudarle para la universidad que ustedes estudien. I am willing to pay for the university and whatever you guys decide to study. Deciden ahora qué ustedes quieren hacer. So decide now, what do you want to do? Y yo quiero calle. And Sí I le said, dije. I want the street. Así. La ignorancia a veces no tiene. Ignorance sometimes doesn't have, Ya no había retroceso, fue lo que yo decidí. and that's what I Digo, ¿qué decided. tú quieres? Yo quiero calle, quiero pelea, quiero violencia, He quiero said, droga. what do you want? I want the street. I want fights. I want drugs. Ok, afuera. Okay. So Solo uno lo logró. only one of us made it. De los 5, uno lo logró, mi hermano mayor. Of us 5, my older Tiene brother. casi 70 y pico años, todavía sigue estudiando. He's like 70 something and he continued studying. Oh, ya no, ya Dios me libertó de eso. Pero todavía a eso no mira para ti y se arrepiente. Wow. God already freed me from that, but looking back, Qué mucha oportunidad and so much opportunity perdimos nosotros. I lost or we lost. No es que ahora no se pueda, que es un poquito más complicado. It's not that now we can't, but it's a little bit more Entonces, complicated. conociendo eso en mí o en nuestra vida, And so if knowing that in me or in our lives, ellos tienen que llegar allá.
they have to make it there. Ellos tienen que brillar y florecer. They need to shine and flourish. Porque si ellos brillan y florecen, Because if they shine and flourish, esa va a ser nuestra gloria. that's going to be our glory. La Biblia dice, And the Bible says, vamos ahora, and we're leaving soon, que no pongamos bozar al buey que trilla. again, Que not to no put a pongamos muzzle bozal, into correa, que aguanta el a buey que trilla, que hace surco, que trabaja fuerte. bull, not to put a muzzle on a Que no bull. lo aguante. Tus hijos tienen que ser mejores. Adasa tiene que llegar allá. Your children have to be better, and Hadassah has to Esther make tiene it. que brillar donde Dios la lleve. She has to shine wherever Tu God hijo tiene que leads ser her. mejor de todo. Your children has to be best of all. Pero hay una parte que hay que hacer nosotros como But padres. there's a part that us as parents have to do. Como Mardoqueo, educarlo. Like Mordecai, to En el educate them temor de Dios. in the fear of God. Daniel y sus amigos dijeron, no vamos a contaminarnos con la comida del rey. Daniel and his friends said, we're not going to be contaminated by the food of the king. Ellos se van a doblar al son de la música, nosotros estar de pie solamente delante de Dios. They're going to bend to the music, but we're going to stand firm Nos in front pueden of the cortar king. la cabeza, pero ya estaremos. They will cut our heads off, but Vamos a there we will. brillar. Vamos a florecer aquí. We will warrior and flourish. En el trabajo florece, no te ocultes. Dice, yo le sirvo a Cristo. At work, flourish. Don't hide. ¿Qué Say razones you serve tengo? Christ. Siéntate. Te voy a contar por qué yo amo a Dios. Why do you love God? Well, No sit tengas down. I'm temor. going to tell you En why la I love escuela, las God. maestras, los niños, los jóvenes, no tengan temor brillar allí. In school, the children, the youth, don't be afraid to shine there. ¿Sabes cuántos jóvenes están que no tienen identidad? Do you know how many youth there are that Que they no don't tienen have an padres identity? cristianos como ustedes los tienen. They don't have Christian parents like you Ustedes have. tienen que brillar allí. You have to shine there. Nosotros como ministros, como pastores, hay que brillar en la comunidad donde quiera que Us nos as paremos. ministers, as pastors, we have to shine wherever we Usted stand. sabe que hay familias que no creen en familias pastores que no creen en ellos. You know, there's families that don't believe in pastors Porque no tienen un buen testimonio. because they don't have a good Porque en testimony. el altar son una cosa y en la familia son otro. In the altar, we're one thing, but at Hablan home, we're mal, los another. joban, mienten, los hay. They steal and Por scream eso que hace and difícil lie. ir a las iglesias, no creen por causa de nosotros a veces. That's why it's difficult to go to church. They don't believe, and it's because No of us. brillan, no sometimes. florecen. They don't shine. dan They don't fruto. flourish. They don't give fruit. Pero aquí hay gente diferente. But there's different people here. Ya tú ves, no hay que brillar. Tell your neighbor Hay you que have to brillar, vas a shine. florecer. You have to shine. You have to Vamos a estar en flourish. pies. Let's be on our feet. Está la espada de Pedro. This is the sword of